vabadus on ikkagi hästi, hästi selline üldsõnaline, eks ole, kui me võtame lihtsalt ühe mõiste ja ei hakka süüvima sellesse üldse, sest et tegelikult ju, kui natukene lähemalt vaadata, siis ilmselt ongi isikuti on ju vabaduse mõistega täiesti erinevalt tõlgitsetav. Et ta on väga personaalne tegelikult teinekord, kui me võtame ühe inimese, et mida vabadus talle tähendab, eks ole, et ilusti on öeldud ju, et ori näiteks ei taha üldse vabaks saada, tegelikult ta tahab saada orjapidajaks. Kui me räägime riigi rahva vabadusest, eks ole, siis see on meil ju ammu juba 27 aastat käes olnud ja kui ta tuli, siis ta oli eriti teravalt tajutav ja rõõm oli paljudest. Aga meil on ju viimaste aegade mure on see, et seda vabadust tuleb hoida tegelikult ja kuidas teda hoida ja mis ta ka teha või ta on ka jälle, eks ole, hea näide on aala nagu raha või investeering, eks ole, et eks see on sama tüüpi protsess, et kui sa annad jobuke selle, eks ole, annad ikka lollile tohutu hunniku raha, siis ega midagi head sealt ei tarvitse tulla, eks ole. Antud juhul oli see, mis erutas, oli must auku selline, eks ole, kui me räägime astrofüüsikast, siis see on midagi väga hüpoteetilist, eks ole, ta on hästi, hästi naljakas asi, sest tegelikult ega ju mitte keegi ei tea, kas ta üldse olemaski on, eks ole, aga teda on registreeritud, midagi sellist peab olema ja mis kõik endasse imeb nii-öelda, kogu mateeria, et selline superauk ja see on selline hästi erutav teema miski pärast. Et see oli see, mis kumitama tuli ja noh, nii ma ta lahendasin. Oli plaan isegi ja mingisugune idee ots oli just nimelt, et see seos nagu hästi nähtavaks teha, aga see tundus nagu liiga näpuga näitav ja liiga literatuurne. No ütleme, et see päkapikk, kes seda auku kaevab, et tal on tiivakised seljas. See on nagu täiesti üheselt vabaduse märk, aga need tiivaksed oleks olnud raha kupüürid. Siis ta oleks nagu väga liiga karikatuurseks läinud ja kuidagi liiga näpuga näitavaks, eks ole, et inimene, kes raha abil võiks lendu tõusta, tegelikult kaevab endale musta auku. Noh, midagi sellist võiks olla see kontseptsioon. Üks väga, väga vinge vene kirjanik, Viktor Pelevin, on väga ilusti kirjutanud selle kohta jutke vene mehest nii-öelda, et aga noh, see on laiendatav ju miks mitte Eesti mehele peaaegu sama hästi, et umbes nii, et seni kuni tema ihu möllab ja maitseb maiseid rõõme, istub vaim tsoonis oma aega. See on fantastiline lausung.